El primer poema que llegiré está dedicado a Frida Kahlo, una gran pintora. Y también el dedico a molts dels pintors que son también poetas y poetas pintors. Es titula Del dolor y del tiempo. Humana y vulnerable, llora sangre mientras se hunde con las manos el vientre. Retuerce sus pezones con rabia. Remueve recuerdos envenenados que le erizan. No sabe si fue un mal sueño, pero es testigo en aquella tarde de los parques, sobre el lago de los espejos, de la imagen de la mujer de los mil ojos. Profundos pozos de mirada congelada, rostro carnoso que no tiembla ni se enturbia sobre el agua. Diosa azabache de un bosque sin quejidos, de exuberantes plantas devoradoras del dolor y del tiempo. El siguiente poema es de un libro mío editado en el 2009 que se llama Ánforas. El ánfora quería decir que era una metáfora de la poesía. O sea, que es un homenaje, digamos, a la palabra poética, a la poesía misma. Un día quisiera pintar de destiempo mi barca, sobra muerta, viva, llegar antes de amanecer para escalar hasta la torre, mirador, buhardilla, ahondar en las raíces que han crecido detrás de tu mirada hasta hacer brotar lo que hay oculto, en el paisaje de yemas anuladas por las grúas, en la roja traición del tumor en cadena, en el hedor prensil que sirve de alimento a los dedos que también nos señalan y expulsan, en los rostros carcomidos por el ácido, en la necia posesión que tiraniza una belleza que hubiera sido como una gran compañía, redonda, como las uvas jugosas del tiempo que aún vacías retienen su dulzura. ¿Y qué daría yo por hallar ese prodigio que a pesar no se deja, su lecho ilimitado de cristal, sin que nada de ella huya? No temer al viento desabrido del invierno, y tendiéndome en la delicia de la hierba, o sobre las crestas alisadas de alta mar, reconocer lo permanente en esos ojos, su duda al elevarse, como otra forma de saber, otro orden, que seda y es metal, y vidrio opalescente, configurado por el múltiple rostro de las palabras, las mismas que te piensan y alimentan tu pulso, las que atraviesan cada noche mis sueños, las que interrogan a quien habita en ellos, las que rescatan de zonas abisales fósiles como perlas no ajenas al cuerpo que las forja, las que dibujan bordados de la idea de mi pensamiento en hebra sobre la piel de tu poema, las que me enseñan los secretos de sus metales en tu mano, junto al fuego, en su fragua. Con ellas me he atrevido a jugar esta partida, azarosa escalera de figuras con poder de arcanos, guardianas de una llave antiquísima, capaz de abrir el muro de todo lo certero que lleva en sí la muerte. Sin ellas, ¿qué mineral, qué ruinas, qué arrecifes, en qué grietas de espejo confundirte, en qué bordes de mil acantilados abismarse, hacia qué esferas penetrar su música, y cómo renunciar a pronunciar sus nombres como espadas de gladiolos de fuego floreciendo del cristal de las aguas. La nada sin su canto, sin su collar de perlas, sin su estela de piélago, sin su sal en tu lengua. Llovedme de palabras, inundad mis cabellos, dejadla de alfarera junto a su vidrio hacer, de esta ambigua existencia de lo ebrio, ánforas que prensen en su vientre los espacios de otras páginas, su respirar de ojos y de labios, licuados en tu esencia como una creación, de lo que aún desconozco,
como un néctar, un silencio nutrido de rosas calcinadas y de cenizas bálsamo, estremeciendo, curando de la fiebre que exhala su sudor en los espejos vacíos del poema. Dejadla hacer palabras que transformen en distintas verdades la mentira, antes que la luz hiera mi incertidumbre y vele su materia, antes que emerja su inapelable imagen y quede desvelada, antes de regresar de este rincón opaco de tu laboratorio, antes que la fugacidad abra su puerta, antes que nos invada su niebla inexorable. Vale, los otros dos poemas son de mi próximo libro que saldrá en el 2015 y tienen que ver con la naturaleza, porque Jordi había querido el lema de la naturaleza, contempla entre otras cosas la naturaleza. Retorno. Los barcos de la oportunidad hace tiempo que partieron, llevándose con ellos el pulso de las horas tras la brújula errada y su sudor inútil grabado en nuestras manos. ¿Cómo elevar ahora los puentes de los diques sin provocar la fuga de los que se quedaron, pensando que enraizados estaban en esta tierra acuosa? ¿Y cómo asegurarse que aquellos contrafuertes que fuimos erigiendo en nuestro viaje interno impedirán que el agua sal oscura de nuevo nos invada y regresen los mástiles con la bandera izada de los malos presagios? Mas en este rincón del gran océano, de esta tierra emergente, traída de pasadas regiones del recuerdo, pero al fin integrada en el mar del presente, nada podrá impedirnos la siembra del pan y del gladiolo. Nadie podrá decirnos que no los cultivamos con amor. Y aunque en ese mercado del olvido no se admita excedente, este lo entregaremos al pico y a las alas de las aves audaces, que saben transportarlo hacia el cálido vientre de ese silencio pródigo del múltiple color, sin hacer distinción de la tierra extraída, hecha barro, hecha nido, hecha progenie, hecha retorno. El último poema, que se titula Transición del magma. Siempre te ha estremecido la vida subterránea que huye y que se hiela y que se transfigura, la lava o el magma que habla de nuestro origen, que surge del oculto en estado embrionario hacia otro transmutable, que se eleva y ondula, se retuerce enraizándose y es un chorro de voces brotando hacia sus notas. Y es una sinfonía arrancada de las más hondas vísceras de lo informe de un oscuro inframundo hacia la forma en tránsito. A menudo quisieras cambiar las preguntas de las respuestas mudas, como pieles gastadas e inservibles, cuando a veces te vuelves filo, margen de acantilado, y tampoco puedes quedarte detenida, porque el sonido ausente de esa voz, de esa música, cavarían disonantes trincheras. Por eso siempre en su adentro quiere el adulto que habite un niño con quien justificar su indefensión, su incoherencia o falta de cordura, sus respuestas fingidas al no sentido, a nombres, a renombres que nada significan. Y es siempre esa misma niña rezagada en el fondo que desde el núcleo de una particular esfera planetaria te impulsa a escarbar en lo innoto, a ver al borde de la boca del cráter la fusión de lo sólido, de lo aún reversible, que nos sustenta y de pie nos sostiene en pleno movimiento, la terrible belleza bullente que exulta a nuestros ojos, el delirio de lo incandescente, que es como la locura que nos devoraría y nos reintegraría a su estar primigenio, un desorden tendente a una armonía
o a un algo imprevisible, lo mágico arquetipo originario que quedó de ese niño, que desde nuestra lucha interna podría inclinarla hacia lo irracional, lanzando a los oídos como viejas sirenas, gritos que se hagan canto, canto que se irá depurando, desprendiendo de aquello por lo que ingenuos un día nos creímos únicos, hasta llegar a conformarnos coro inherente al paisaje, cadena en la natura mutante, tan solo balbuciendo la transición del magma. Muchas gracias a todos.